Punten. Saha eta nu katrok. Kawas kieu teh saha. Enggak. Saha di luar? Di jero saha? Tengah malik nanya. Eta si lain saha? Saha. Kajero. Nah. Dia tuh aja bilang juri kan. Cek buka urak teh. Urak kernawan. Kan itu dek nagerkeun eta nagerkeun belut si itu tukang. Itulah. Asa aya urak teh. Eta dek nagerkeun belut di ditu di tukang borodog kamari oge. Nomit. Menang. Anu kudu ditegakeun. Di ayeuna we nagerkeun. Kayak itu dicopot. Nah, perlu di tangan heula sudah aya. Aya yang asup pulang dia dong. Aya tangan. Oh, tangan. Gitu. Ayo. Ayo. Itulah yang. Walah baik. Tadi kilo itu. Ayo. Mau ambil di itu. Aku hanya mau benar. Wah. Itu tuh rasa namanya. Ada lagi ya? Wah. Borak di sawah kanan lagi. Jadi ngurek nama di balong. Tapi udah cek batur ge. Belut balong, belut sawah. Enak kene belut. Enak kene belut mananya apa? Ini bukan apa. Mas dasar. Jangan Baik. Cek sini dah. mun burang teh kana sirah. Iya, budak tuh. Jangan itu ke kita gerkeun tadi. Padahal dia lewat kadinya. Bos daster. Bapak nasi ui. Bos dasar. Tadi ngaliwat gitu. Tadi ya. Baik main sama kernaon. Sare. Pokok sare. Ngebang kangkang gitu jika badak cula. Bukan cuma goblok. Emang. Orang jailan. Jailan. Daripada jenuh, orang tadi jenuh tengah jailan eta ngebrengus gitu mau orang mah asa tejongjon. Ye, ayeuna majak. Perkara kitu teh. Heeh. Ngabejaan ieu mah. Perkara kitu teh ulah dilelakeun hayu. Gas. Cak. Yuk urang teh kana irungna mah naon? Bahaya ayo Mas. Atuh ayo bae. Ini mulia. Ngajailan ada kunaon. Senangnya dalam hati kalau beristri dua.
cok sepi. Ija kalau sudah seri. Ayo dulu sudah seri aja. Cek. Bang tinggalnya ku batu gitu. Mau lebih sepain katanya. Pada pun. Oh no! Udah nih. Babi kau ya. Babi kau ya. Celengan monyet kau ya. Oh no! Monyet memang. Celengan babi kau ya. Moncong babi, tunggu kau. Datang aja. Ayo semua penggebuk ya. Langsung. Ji. Oh bangke. Celengan babi, moncong monyet tuh. Kurang ajar tuh orang. Gimana yuk? Kosong kia tempatnya. Merinding bulu beteng. Merinding kia terbudak moncong monyet celengan babi kemana aja. Ya, kemana? Tadi ya, bos celengan semar. Ampun Pak Haji, ampun Haji. Pak Haji, tapi kan mau hewas Pak Haji. Aduh, ampun. Diam kau moncong babi. Celengan monyet, diam kau. Jarap tuh, jarap cepat dah.